Renault Kadjarist kahjuks tõelist müügihitti ei saanudki, kuigi tootja seda väga ootas. Nüüd leiab Renault, et on aeg uueks tulemiseks ja Kadjari järglane sai uue huvitava nime – Austral. Tegelikult peitub selle nägusa pakendi all viimase põlvkonna Nissan Qashqai. Jah, te saite õigesti aru, need autod jagavad mõlemad täpselt sama platvormi ja enamasti ka sama tehnikat. Ja uuenduste poole pealt on siin nii palju siis, et kui eelnevatel Renault'del on kõige sportlikum varustustase kandnud nime RS ehk siis Renault Sport, siis nüüdseks on kõige sportlikum varustustase Esprit Alpine. Ja sellega soovib siis Renault rohkem tuua tuntust oma sportbrändile Alpine ja täpselt samamoodi ka tuntust oma vormel 1 tiimile Alpine. Ja erinevused tavalise Australi ja Alpine Australi vahel on lihtsalt see, et see kaitseraud on natukene teistsuguse ilmega. Alpine'il on ka selline äge matthall värv ja lisaks ka kõik logod on tumedad ja kroom on ka mustaks muudetud. Iseenesest äge, loomulikult ka need väljad on teistsugused. Ja üks asi veel, see auto on teine Renault, millel on nüüd siis uus Renault logo. Ja teatavasti elektriline Megane on siis esimene auto, millel on see uus logo. Ja tulede valikus on ka muudatusi. On tavalised LED-id ja sellised võimsamad LED-matriksid, seega on pimedas ka parem sõita. Ja loomulikult ei saa ka siin üle ega ümber C-tähe kujulistest tuledest nii ees kui taga, mis on siis Renault'le tänapäevaks omased. Ja ka 4 ratta pööramine on uus, nimelt on siin juba 3. põlvkond, seega see auto käitub nüüd kurvides natukene paremini ja tagatipuks, kui on 4 ratta pööramine, siis on taga sõltumatu vedrustus, seega on selle autoga natukene mugavam sõita. Austral on tegelikult täpselt sama suur auto kui Alfa Romeo Tonale, mis tundub imelik, sest see auto näeb väliselt suurem välja kui Alfa Romeo. Ja pagasiruumi maht on ka tegelikult täpselt sama suur kui Alfa Romeo Tonalel, ehk siis 500 liitrit. Aga kui tegemist on hübriidiga, siis 12 voldi starteraku kolib siia katte alla ja siis on pagasiruum natukene väiksem. Seega siin all on selline klotse. Aga praegu sellisel mudelil on võimalik siia alla näiteks peita madalamaid asju. Australid on kõik hübriidid. Meie proovisõiduks on kerghübriid, millel 1,3 liitrine 4-silindriline bensiinimootor, mis arendab 116 kilovatti. Selle küljes on automaatkast ja Austral on alati esiveoline. Lisaks pakutakse väiksema võimsusega poolhübriide ja peagi on saadaval ka täishübriid. Renault Australil on üsna jäik vedrustus ja siin Poola kiirteede peal sõites, kui ebatasasust üle sõita, siis see käib sellise jõngsatusega. Kurvilisel teel sooviksid, et kerekaldumised oleksid väiksemad ja ebatasasel teel muutub see auto väsitavalt põrkavaks. Roolisüsteem on sellel autol üsna ja parajalt raske ja mulle see meeldib, eriti just pikematel sõitudel, sest siis ei teki sellist tunnet, nagu see auto oleks kuidagi vedelavõitu. Teine hea eelis on ka veel see, et see on üpris kiire ja täpne, seega on kurvilistel teedel vägagi mõnus sõita. Tegelikult mürataseme poole pealt on see auto suht koht vaikne. Jah, siin 140-ga sõites tekib ikkagi tuulemüra, aga rehvimüra kui selline on üsna tagasihoidlik. Selle auto automaatkäigukast jätab kohati variaatorkasti mulje, et hästi rahulikud käiguvahetused ja kohati võib-olla isegi natukene sellised venitavad. Meenutab hästi palju Peugeot automaatkasti. Selline Alpine varustustasemes Austral näeb vägagi nägus välja ja seespoolt ka. Isegi need materjalid ei ole just kõige pehmemad, aga visuaalselt on jällegi kõik ilus. Ja see seljatugi on ilusti pehme, nii et kui sa näiteks lühikeste pükstega istud ja põlved on paljad, siis saad need siia seljatoe vastu panna ja põlvedel ei ole valus. Küll aga jalaruumi võiks rohkem olla. Kui ma istun siin istme taga, siis mu varbad on natukene ülesse poole painutatud, kuna need on istme kinnituste peale. Pearuumi on siin küll, aga kui siin on klaasist katuse luuk, siis tuleb arvestada, et pearuumi on natukene vähem. Käetugi on ka olemas, aga käetugi on lühikene ja see on täpselt selline, et kui ma siin oma kätt toetan, siis mu küünarnukk on jälle topsi hoidjates. Ja siit tagantistmelt leiab ka 2 USB-C pesa. Istumisasend on selline kõrge ja tegelikult ka väga mugav. Istme põhi on pehme ja istud natukene kükakil.
Australi sisemus on tegelikult väga äge, aga natukene selline futuristlik kosmosesüstike ja eriti muudab selle futuristlikuks kosmosesüstikuks need suured ekraanid ja siis see keskkonsool, kus sa saad sellist kangi edasi-tagasi liigutada. Mingit funktsiooni sellel rohkem ei ole kui see, et sa saad lihtsalt kas siis topsihoidjat ära katta või siis siit seda tagumist laegast ja siin peal on veel juhtmevaba telefonilaadija. Ja samas saad ka tegelikult mingil määral kätt siia peale toetada. Hea on ka see, et füüsilised nupud on kliimapaneelile, seega hea mugav kasutada, isegi siis, kui õues on külm. Rool on visuaalselt ilus, siin on füüsilised nupud ja natukene on sellist nostalgiahõngu ka siin, kuna Renault on siiani kasutamas oma 80-ndatest pärit raadionuppe siin roolisambal ja natukene harjumist vajab ka see, et siin paremal pool on 3 kangi. Minu arvates on seda natukene liiga palju ja näiteks need makinupud võiksid kolida juba rooli peale. Siin autos on kasutusel Google Auto ehk siis kõik see tarkvara on enam-vähem samasugune nagu sul nutitelefonis ja see tähendab seda, et see on kiire, see on väga selge pildiga ja enamus Androidi vendadele hästi mugav kasutada. Juhtmevaba Apple CarPlay, Android Auto on olemas ja tegelikult saad ka siia alla laadida erinevaid aplikatsioone nagu näiteks Google Maps või Waze isegi. Helisüsteem on Harman Kardonilt, see mängib väga mõnusa heliga, niisugune mõnus mahlane. Materjalid on peamiselt pehmed ja visuaalselt hästi edevad ja kui on Alpine varustuses mudel, siis siin on sellised sinised õmblused, natukene siniseid jooni turvavöödel, peatoel on Alpine'i logo ja veidi on ka võetud snitti Volvolt, nimelt istme küljes on Prantsusmaa lipud, aga kui Volvol on 1 Rootsi lippe, siis siin on 2 Prantsusmaa lippu. Ruumi poole pealt on juhi koht minu jaoks natukene ahistav. Esiteks on see natukene kitsavõitu. Kui ma siin istun, siis mul tunnen, et käsi on kas siis vastu B-piilarit või siis kui uks on kinni vastu uksepolstrit ja tahaks, et see oleks natukene laiem. Ja kui ma siin rooli taga istun, siis ma tunnen, et mul võiks olla laiupidi ka põlveruumi rohkem. Istumisasend on natukene kõrgevõitu, ma tahaksin, et see oleks madalamal ja ma tahaksin, et selle istme esimest serva oleks võimalik reguleerida, aga seda kahjuks ei ole. Isegi kõige paremas varustuses ja istme põhi võiks olla ka pikem, et mu jalad oleksid siit põlve õõnlast toetatud. Iste ise on natukene jäigemapoolsem ja kui visuaalselt tundub, et siin külgmist tuge ei ole, siis tegelikult seda on täiesti piisavalt. Jalatugi on mõeldud tegelikult sellistele inimestele, kelle jalanumber on 38 või väiksem. Suurematel jalg lihtsalt ei mahu siia toe peale ära. Ja loomulikult ka nende suurte ekraanidega on 1 miinus, nimelt mingi osa jääb siia rooli taha varju, seega pead sa leidma kompromissi rooli kõrguse reguleerimisel. Eriti mulle meeldivad selle auto sõiduabilised, mis töötavad tegelikult väga hästi ja näiteks rajaabiline on vägagi eeskujulik. Küll aga ei saa kiita jällegi selle auto kütusekulu. Kuigi tehas lubab 6,2 liitrit 100 keskmiseks kütusekuluks, siis siin maanteel sõites peamiselt maanteel ja ikkagi 120-ga või siis kiiremini näitab auto keskmiseks kütusekuluks 8,7 liitrit. Seega, kui sa ikkagi lähed Euroopasse ja hakkad kiiremalt sõitma maanteede peal, peaksid sa arvestama umbes 9 liitrise keskmise kütusekuluga. Parajat segadust tekitab ka selle auto jõuallikate valike. Siin on 2 erinevat poolhübriidi, 1 on 12 voldiga, teine on 48 voldiga ja siis on veel omakorda täishübriidid. Ja nii poolhübriidil kui täishübriidil öeldakse võimsuseks 160 ehk siis 160 hobujõudu, aga tegelikult poolhübriidil on hoopis 158 hobujõudu ehk siis 116 kilovatti. Ja sellisel autol on 0-100 kiirendus pisut alla 10 sekundi, 9,7, kui ma hästi mäletan. Australi hinnad algavad 29 000 eurost ja selline tippmudel Alpine maksab lausa 39 000 eurot ehk siis võrdväärne Peugeot 3008 baashinnaga. Uus Austral on nägus ja ruumikas pereauto, mis on sobilik väiksematele inimestele ja armastab siledaid teid.